Di musim yang pancaroba kayak ini nggak menentu, panas, hujan, banyak ayam kesayangan kita yang meriang, mungkin pilek atau mungkin grok. Nah, ini solusinya Jalu Herbal. Jalu Herbal insya Allah bisa jadi solusi ayam-ayam kesayangan Anda. Nah, seperti ayam ini terlihat seperti sehat. Ayamnya susah dipegang, nggak apa-apa. Kalau untuk ayam pilek atau grok, kita teteskan di hidungnya 1 tetes, 1 kiri kanan, satu, baru di mulutnya. Di mulutnya kita kasih 5 tetes, 1, 2, 3, 4, 5. Nah, habis itu diamkan. Ditundukkan kepalanya. Nah, efek seketika seperti ayam sakit atau mati. Warnanya biru. Nah, ini kalau banyak orang yang bilang ini seperti gurah. Nah, ini seperti ayam mati. Nah, itu lendir-lendir di mulutnya semua pada keluar. Nah, keluar ya. Nah, seperti ayam mati, seperti ayam mau mati efeknya. Tapi jangan khawatir, hanya beberapa detik, mungkin paling lama 1 menit. Nah, lihat efeknya. Nah, warna mukanya biru ungu. Nggak usah khawatir. Ini lendirnya pada keluar. Ini efek seketika, bukan efek samping yang berbahaya karena 100% dari ramuan herbal ya. Nah, lihat lendirnya pada keluar ya, lendirnya pada keluar. Nah, ini lendir semua di dalam. Nah, lendir. Nah, habis itu kita lepas ya. Nah, jadi seketika ayam ini berwarna biru, mukanya berwarna ungu. Nah, ini lendirnya pada keluar. Nah, keluar. Nah, jadi efeknya hanya seketika. Ini ayam wajah sudah merah kembali. Inilah produksi dari kami, Jalu Herbal. Makasih.